Бізді ашқынып күтіп алған достарыбызға қайнар сәлем. Қайырлы сағатта телевизор қараусылар. Бөті әштәрігізді сетка қойығыда зәңгәл экрандар алдына яқынырай құлтырығыд. Сүнки эфирда тау-тау хабар тапшыруы. Келе 13 минутта біз хеді файдалы яңалықтар, қадықлы сүріштар менен таныштырысақ бұд. Студияла Артур Рамазанов. Әм Сәлима Яқупова. Анонсқа күт халайық. Бергәләшеп, дүр төйле яктарына барып кайтабыз. Динозаврдар менән танышабыз. Евразия йөрәге форумын иткә төшерәбез. Һеҙҙе ошо һәм башка шәп яңылыҡтар көтә. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Егерлі хабарсылар бізге афарин яңалықтар дөньяһында қайнап яшай олар. Быйыл да беҙҙе ҡыҙыҡлы сюжеттар, файдалы кәңәштәр, һөйөнөслө хәбәрҙәр менән ҡыуандырып торорҙар тигән теләктә ҡалабыҙ. Ҡыҙҙар егеттәр, һеҙҙең ниндәй яңалыҡтарығыҙ бар? Каникулдарығыҙҙы ҡайҙа үткәрәһегеҙ? Дуҫтарың менән һырғалыҡҡа йөрөйһеңме? Әллә тау башынан санала елдерәһеңме? Бәлки ҙур ҡырбабай яһап ҡуйғанһыңдыр? Ошо башҡа күңелле хәбәрҙәрегеҙ хаҡында беҙгә лә яҙып ебәрегеҙ. Һеҙҙән сағыу фотолар, ҡыҙыҡлы видеояҙмалар да көтөп ҡалабыҙ. Тамыр һәм Горотау хэштегтарын ҡуйһағыҙ, хәбәрҙәрегеҙҙе тиҙерәк эҙләп табырбыҙ. Ә беҙ Артур менән бейек хәбәр тауына үрләй башлайбыҙ. Ҡыш грипп мәле. Артур, ҡалай күңелһеҙ яңылыҡтан башланыңмы һин? Дуҫтарыбыҙ сирләмәһен өсөн бер нисә кәңәшем бар. Я, тыңлайбыҙ. Грипп менән ауырымаҫ өсөн тау сиратта иммунитетты нығытырға кәрәк. Рационда витаминлы аҙыҡтар күп булырға тейеш. Вирусты юҡ итә торған йәшелсәләр, һуған, һарымһаҡтан ултырға ярамай. Дөрөҫ, грипп вирусы бик тиҙ таралыусан. Инфекция менән башҡа кеше йүтәлләгәндә, йәиһә сөскөргәндә зарарланырға мөмкин. Шуға күрә тыштан кергәс, ҡул битегеҙҙе һабынлап йыуығыҙ. Әгәр дә һеҙ физик яҡтан ныҡ булһағыҙ, гриппҡа тиҙ генә бирешмәйәсәкһегеҙ. Шуға күрә спорт менән шөғөлләнегеҙ, физик күнегеүҙәр эшләгеҙ. Дуҫтар, сәләмәт булығыҙ, беҙҙең кәңәштәргә ҡолаҡ һалығыҙ. Әлегә эфирыбыҙҙың тәү яҙмаһына ла күҙ һалайыҡ. Хәбәрсебеҙгә һүҙ. Яңы йыл байрамына бағышланған саралар әлеге ваҡытта йыш үткәрелеп торалар. Шаран районы Дүртөйлө ауылында ололар менән балалар бергәләп йыйылып, асыҡ һауала бик матур байрам ойошторғандар. Мәктәпнең балалары бүген бәйрәмдә актив ҡатнаша. Алар безгә 5-легә, 4-легә генә уҡырға дип сүз бирделәр, шиғырлар ятладылар, рәсемнәр төшөрҙөләр. Һәм инде алар бүгенге бәйрәмнән буш ҡул белән китмәйәсәкләр. Ҡыш бабай аларга тәмле конфетлар әзерләде. Тирә-яҡты йәмләп, ҡап уртала биҙәлгән ҡупшы шыршы тора. Ә уның тирәләй бик үҙенсәлекле күргәҙмә урынлашҡан. Теләктәр әллә тирәктә була. Бында Дүртөйлө ауылы халҡы Яңы йыл менән ҡотлап, бер-береһенә йылы һүҙҙәр яҙғандар. Әкиәт геройҙары, Ҡарбабай, Ҡарһылыу булып кейенеп килеүселәр ололарҙы ла, балаларҙы ла шыршы тирәлә йырлап бейергә, уйындарҙа әүҙем ҡатнашырға саҡырҙылар. Летом стройная, зеленая была. Танцуем! Зеленая была. Бында килгән ҡыҙҙар-малайҙарҙың кәйефтәре ысынлап та шәп. Бүләк алыр өсөн Ҡыш бабай менән Ҡарһылыуға дәртле йырҙар, бейеүҙәр әҙерләгәндәр, шиғырҙар ҙа ятлагандар. Ҡыш бабай менән бергә Дед Мороз идет, Енаю безгә килә, значит Новый год. Дүртөйлө ауылы халҡы матур саралар ойоштороп, күңелле итеп ваҡыт уҙғаралар. Дуҫтар, ә һеҙ ҡышҡы ялдарығыҙҙы нисек итеп үткәрәһегеҙ? Ошо турала беҙгә яҙып ебәрегеҙ. Әлфинә Андреева, Алһыу Хәмитова, Тау-Тау хәбәр өсөн. Файдалы сюжет өсөн ҙур рәхмәт, ә беҙ артабан елдек. Дуҫтар, каникулдарым күңелле үтем тиһәгеҙ, хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен дә онотмағыҙ. Эйе, мәҫәлән, өлкәндәрһеҙ йылға күлдәр янында боҙ өҫтөндә йөрөмәгеҙ. Ағым шәп булған ерҙә һыу өҫтөн боҙ ҡапламай, бәләгә тарып ҡуйығыҙ бар. Саф һауала йөрөргә сыҡҡанда юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен хаҡында ла оноторға ярамай. Светофорҙа иғтибарлы булығыҙ. Әйткәндәй, 18 йәштәре тулмағандар өсөн комендант сәғәте эшләй. Төнгө сәғәт 10-дан иртәнге 6-ға тиклем балалар һәм үҫмерҙәр йәмәғәт урындарында йөрөмәҫкә тейеш.
Әгәр дә был кагыйдәне бозһагыз, ата-әсәегезгә штраф түләргә туры киләсәк. Кызлар егетләре, каникул мәле тик күңелле тәэсирләргә гына бай булган. Кызыклы китаптар укыгыз, карбабайлар әүләгез, үзенчәлекле күргәзмәләргә йөрегез. Әйткәндәй, безнең хәбәрчеләр дә ел дәвамында әллә күпме күргәзмәләрдә булдылар. Әйе, улар бал корты кебек мәш килеп эшләнеләр. Әйдә берәй шәп кенә күргәзмәләр турысында сүз иткә төшереп алайык. Караек. Достар, игътибар! Өфне динозаврдар басып алган. Тик һез нык куркмагыз, улар бер дә куркыныч түгел. Улар белән танышып, хатта фотога төшеп була. Өфөгә интерактив динозаврдар күргәзмәһе килгән. Бунда 15-тән ашык экспонат. Әйтерһең дә ысын динозаврдар. Хәрәкәтләнәләр һәм тавыш сыгарыла. Әлбиттә, күргәзмәлә янлыктарның бары макеттары гына күрсәтелгән. Ысын барлыкта уларның озынлыгы 30 метрга, ә авырлыгы 100 тоннага тиклем барып җитә алган. Ундай күргәзмәне без 3 көндә йөреп чыга алмас идек. Был динозаврдар батшаһы Тираннозавр Рекс. Зур булуына карамастан кешеләрдән яярак йөгерә, ә кычкыруы давылдан да көчлерәк. Тираннозаврдарның тешләре 18-30 сантиметрга тиклем барып җиткән. Йөр йөзендә ундай зурлыктагы тешләр башка бер йырткычта ла булмаган. Әйткәндәй, динозаврдарның тешләре гомер буена алмашынып торган. Носорогка охшаган, әйеме? Тик был носорог түгел, был трицератопс. Куркыныч булуына карамастан, ул үләндәр менән генә туклана. Трицератопсты башындагы үз мөгезеннән танып була. Галимнар был динозаврның тавышын үгезнең мөңрәве менән охшата. Кызык, әгәр дә без динозавр осорында яшәһәк, был янлекте бәлки йорт хайваны итеп ияләштереп тә булыр ине. Кызлар, егетләр, һез Аватар фильмын караганыгыз бармы? Был Танатор, ул бүтәндәргә охшамаган. Уның 6 аягы һәм 2 озын койрыгы бар. Тагы бер кызыклы факт. Уның төсе кәефенә карап үзгәрә. Был янлыктар Өфөгә сәяхәткә Пандора джунглизарынан килеп җиткәндә, яраткан фильмыгызның геройларын тап ошо күргәзмәлә осрата алаһығыҙ. Күргәзмәнән башка бында күп кенә уйындар да бар. Виртуаль зона ярдәмендә һез динозаврдар яшәгән осорга барып сыга алаһығыҙ. Интерактив уйында улар менән күз санашып тыҡарырға мөмкин. Динозаврдарҙың анатомияһын, пазлдар төҙөп ҡарап, яҡшыраҡ аңларһығыҙ. Тағы ла батутта һикереп ҡарарға һәм, әлбиттә, динозаврдар менән фотоға төшөргә онотмағыҙ. Ҙур динозаврдарҙың йөрәктәре бер нисәү. Ашап туйыр өсөн көнөнә 1 тонна аҙыҡ кәрәк икән. Һеҙ быны белмәнегеҙме? Динозаврдар тураһында күберәк белгегеҙ килһә, бында килегеҙ. Данил Галимов, Вахит Халимов, Тау-Тау хәбәр өсөн. Хәбәрсебеҙгә сюжет өсөн ҙур рәхмәт. Быйылғы йылда ла ҡыҙыҡлы видеояҙмалар менән ҡыуандырып тор. Хәҙер бейек хәбәр тауына артабан үрләйек. Артур, һинең быйыл иң иҫтә ҡалған көнөң ниндәй булды? Әлбиттә, 1 сентябрь. Классташтар менән, уҡытыусылар менән осрашыу. Аңлашылды. Ә һинеке? Минең йәй иҫемдә ныҡ ҡалды. Бигерәк тә Рәсәй һәм Белоруссия төбәктәренең форумы. Мин унда үҙемә бик күп дуҫтар таптым. Ысынлап та, мин дә был форумда булған. Дуҫтар, иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, был форум йәй көнө уҙды. Һәм унда 4800-гә яҡын ҡатнашыусы булды. Сара барышында мәртәбәле концерттар, йылы осрашыуҙар, 2 яҡлы һөйләшеүҙәр үтте. Эйе, ике ил үҙҙәренең мәҙәни, әҙәби ижады менән дә бүлеште. Һәм ғәҙәттәгесә беҙҙең Тамыр телеканалы иң шәп хәбәрселәре менән был форум тураһында яҙмалар да әҙерләнә. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ, йылы хәтерләргә күмеләйек. Евразия йөрәге ул халыҡ-ара сәнғәт фестивале. Баш ҡалабыҙ Өфөлә ул быйыл 7-нсе тапҡыр үткәрелә. Ҙур масштаблы сара нисек үтә икән? Бергәләп беләйек. Евразия йөрәге фестивале бар халыҡтың яратып һәм көтөп алынған байрамы. Тәүге тапҡыр Open Air форматында баш ҡалабыҙҙа ул 2016 йылда үтә. Open Air, йәғни асыҡ һауала тигәнде аңлата. Ә һеҙ Евразия йөрәгендә нимә эшләйһегеҙ? Евразия йөрәгендә мин үҙем ҡурайсы булараҡ ҡатнашам. Сөнки Евразия йөрәге ҙур фестиваль, мында күп культуралар, күп направлениялар күрәтелә.
академический, симфонический, шул ук яктан мына безнең халык курайлар күрһәтәләсәк, һәм мына беренче көндә мин ошо асыш тантанаһына сыгыш яһайм. Об Уфе я, честно, знаю немного. Я читал об Уфе. Очень красивый город. Уже мы ездили, видели. Но еще есть впереди 3 дня. Так что я надеюсь, мы еще увидим много нового и красивого. Хочу пожелать только всего наилучшего, благополучия. И чтобы не случалось никаких бед и все было хорошо. Рәсәй һәм Белоруссияның 10-нчы юбилей форумы сектарында ла быел Евразия йөрәге калабыдың үдегендә үтте. Бында кызыклы күргәзмәләр эшләнә, төрле төбәктәрдән артистлар, музыкаль группалар сыгыш яһаны. Һәр көндең үз программаһы. Матур традицияга әйләнгән был сара киләсәктә тагы ла зурырак масштабта үтер дигән өметтә калабыз. Кызыклы сыгыштар, күңелле осталык дәресләре һәм шәп хатирәләр барыһы ла Евразия йөрәгендә булды. Назгөл Сафидинова, Ренат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өчен. Достар, бүгенге бұл һуңгы язмабыз булды. Бейек хәбәр тауының урынына менеп тә еттек. Һеҙгә күтәренке кәйефтәр теләп бүгенгә хушлашабыҙ. Вакытығыҙҙы ҡыҙыҡлы итеп үткәрегеҙ. Күберәк саф һауала йөрөгөҙ, файҙалы китаптар уҡығыҙ. Һеҙҙең менән Сәлимә Яҡупова Һәм Артур Рамазанов булды. Ҡыҙҙар егеттәр Тау-Тау хәбәрҙә бергәләп йәйек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ!